Ojek, Pak. Woi, gue duluan. Gimana mau duluan? Kamu kan di belakang saya. Ah. Ojek, Pak. Iya. Ayo. Woi. Pagi kita. Pagi, Mas Pur. Aduh. Apaan tuh? Aduh. Makannya pelan-pelan aja, Bang. Nanti kalau keselak gimana? Abang udah telat. Makanya kalau nggak mau telat, bangunnya jangan telat. Ya kan semalam kita habis. Kenapa? Keselak? Gigit batu. Makanya, makannya pelan-pelan aja. Kok yang dimarahin abang? Mesti kita ngejagain nasi uduknya. Kenapa berarti nggak dipilihin dulu? Tati nggak mungkin marahin Pok Mumun. Kenapa? Nanti nggak dikasih ngutang. Bang, bisa cepet dikit nggak sih? Saya telat nih. Saya juga telat. Loh, kok bisa? Ya bisa, kan kita naik motornya bareng. Bapak, ada yang nungguin tuh. Katanya mau minta uang buat tur ke Jogja. Ke Jogja? Ngapain? Bapak jangan pura-pura lupa deh. Bapak kan udah janji mau ngasih duit. Dan hari ini hari terakhir bayar. Oh, yang itu. Iya. Bapak lupa. Jangan ketawa. Mana duitnya? Maaf, uang seminar dan penelitian Bapak belum turun. Jadi ya, Bapak belum bisa ngasih. Oh, Bapak mah. Kalau gitu aku nggak mau sekolah. Aku malu tahu. Aku tuh udah janji sama guru dan teman-teman aku. Kamu harus sekolah. Kalau kamu nggak sekolah, kamu nggak akan punya kemampuan untuk bersaing di dunia yang keras ini. Kamu tahu? Nggak mau tahu. Nih, Bang. Saya nggak mau naik ojek situ lagi. Kalau saya mah masih mau nerima Mas jadi penumpang saya. Si ojek udah datang. Kalau udah kenapa? Kalau belum kenapa? Malah jadi ribet. Pertanyaannya saya cancel. Bunga. Kagak ngojek, tau lu telat lagi. Nggak ah, lagi males. Biarin aja telat. Ngapa tuh mie keriting? Selamat pagi Gita. Kagak kuliah? Enggak, nanti kuliahnya siang. Nanti kalau Mas Puri nggak mau nganterin, abang juga bisa nganterin. Udah dulu ya, Bang. Iya. Ada yang ngahamin saya. Iya. Saya ahamin suami saya kok. Iya, ini abang mau jalan. Saya dulu. Gue dulu. Saya. Gue dulu. Permisi Bu, mau saya antar kemana? Saya cuma mau tanya, ini alamatnya mana ya? Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Gua langsung aja nih. Gua mau nagih duit kontrakan. Kan biasanya tanggal 5, Be. Sekarang baru tanggal 3. Ini udah tanggal 5, tanggal 5. Waduh. Wah. Kalau kagetnya kompaknya begini nih, biasanya kagak ada duitnya nih. Betul kagak? Betul, Be. Ya Ya udah kalau gitu lo cari aja kontrakan yang lain. Waduh, kok lo kagak bilang waduh juga? Gua kasih tahu ya, sebagai istri lu kudu kompak sama suami. Ngerti kagak? Ngerti, Be. Bagus lah kalau gitu. Pokoknya gua kagak mau tahu. Gua kasih tempo 2 hari. Kalau lu kagak bayar kontrakan, gua kontrakin sama orang lain. Ngerti kagak? Ngerti, Be. Daripada rebutan lagi, mendingan kita gantian. Gue sih setuju banget. Asal gue duluan. Ya udah, kalau gitu nggak usah gantian. Ke Jalan Tamrin mau nggak? Maaf Pak, kalau ke jalan protokol saya takut kena tilang. Yang ini aja. Wah, saya juga nggak mau. Mas ini aja. Lu gimana sih? Tadi katanya gue suruh ngalah. Sekarang saya ngalah kok. Sok atuh. Dasar aki-aki pikun. Tuh, orang masih tanggal 3. Tapi kan tetap kudu dibayar, Bang. Tabungan kamu ada berapa? 250.000. Masih kurang 500 lagi. Banyak juga kurangnya. Ya udah, kita bagi tugas. Kamu nyari pinjaman duit, abang nyari dari ngojek. Kan emang ngojek udah tugas abang sehari-hari. Ya kalau ngojek sambil nyari pinjaman duit ribet. Ojek, Pak. Woi, gue duluan. Gimana mau duluan? Kamu kan di belakang saya. Ah. Ojek, Pak. Iya. Ayo. Woi. Gara-gara lu nih, rebutan mulu, rebutan mulu. Pak Sofyan. Ya. Selamat pagi. Pagi. Suami kamu mana? Saya mau ke depan. Udah jalan. Oh. Pak, saya mau bicara sama Bapak. Ini kita lagi bicara. Bicara 4 mata. Ini udah 4 mata. Oh iya ya. Memangnya situ mau bicara apa? Saya mau pinjam uang buat bayar kontrakan. Wah, kalau pinjam uang harus 6 mata. Yang 2 lagi mata siapa, Pak? Mata istri saya. Mari. Ini Mas. Pak, maaf Pak, saya baru keluar. Nggak ada yang kecilan? Ada. Oh. Ini Mas. Masa 2.000, Pak? Kalau gitu Mas tukerin aja. Oh, iya deh. Mana tadi? Mas, Mas. Hah? Tunggu. Motornya tinggalin aja sini. Ya kan mau nyari tukerannya, Pak. Buat jaga-jaga, Mas. Jaga-jaga kenapa? Jaga-jaga kalau Mas ntar nggak balik lagi. Oh, nitip dah. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ada apa? Begini Bu, tadi kan saya udah ngobrol sama Bapak 4 mata. Mau minjem uang. Tapi kata Bapak kalau mau minjem uang harus 6 mata sama Ibu. Benar sih. Tapi karena Bapak ndak ada, jadinya 4 mata lagi. Sekarang gini aja. Siapa yang lihat duluan, itu jatahnya.